bolla ke a o dumedisa ke bile ke a o amohela lenaneong la rona la letsatsi la kajeno. Nna ke Mmaditeboho Lefeta. Lenaneong le re o pepesetsa nnete. Mmohi wa re a re bolla ke bekeng e fetileng fela ha re ntse re tshotla ditaba tsa kamane ka makgwaneng ha Mosito, mme ga ba ga o tshepisa hape hore bekeng e re tla boela re utlisetsa mafapha ohle o re sa kang ra kopana le ona bekeng ya ho feta, mme re ile ra etsa jwalo. Dula le rona. Re na le moeti ka mona ka studio jwalo ka re la ga o tshepisa bekeng e fetileng e leng Monghadi Tshidiso Modise, ena ke Director of Chieftainship, mme re ile re tla re bua le yena a tla tlo re fa ditaba tsa borena ka kotloloho. Le hoja mohi wa re bola ditaba tsa morena Mosito e le tsa borena empa di ntse di ama lelapa ka lebaka lena mohi wa re bolla o ile wa buisana le Monghadi Kgethisa ena morena Kgethisa e leng ena eo Monghadi Mosito a neng a bontsha a hana ho mo thusa. Ena ditaba tsa hae o ile a di beha ka tsela e latelang. Morena Mosito Molapo ke morena wa Makgwaneng, itse ka ha tlameha ho beuwa pusong ya ba re mo kopa hore re sitwa ho meya pusong tlasa mabaka a bonahala o nahlile taba tsa hae tsa bophelo le tsa bophelo ba hae ne di sa re kgotsofatsa hore re ka meya pusong. Ya ba re lelapa re dula fatshe ho kgetha hore na ebe a ka thuswa ke mang, mme ka ga lelapa ka monno ho no ho sena batho ntle le rakgadi ya ne ntse a thusa ntate wa hae tabeng tse tsa puso hore ke yena motho a ka mo thusang. Then re ka ra qetella re yena morena Mosito a ngotse lengolo hore ha banne rakgadi wa hae a mpe a leke ho mo tshwarela puso ena ho fihlela yena a ithola hantle. Ne re ile ra nka ka hore o ya sekolong empa ke a qetella sa sekolong. Ya ba wa nyala ka mora nakonyana rakgadi a mo tshwaretse puso ka mora hore ke ngolle rakgadi ya hore ke atla ke tlotla ke kgutlisetsa morena Mosito pusong le hore se ke mo fetisitse a ba mathaya ho morena wa sehlooho. Ya ba taba tseng di bela di kgutlela morao hape ho hulwa lengolo leno le neng le mo fetisa. Ho thwe rakgadi a laya a bontsha hore o tla sitwa ho sebetsa ditaba tsena le mong ka ha o di sebeditse le baholwane ba hae leng borangwana morena Mosito. Ba ile ba fuwa ho tloha ka kgwedi ena ya boeti ho fihlela hore ha ba ne batle o na ile a re tshepisa hore mafelo a kgwedi ya bonane borangwana ba tla ba le teng. Ha ra batla ka be ke ya Makgwaneng ho rakgadi yae nako ene ke utlwa hore rangwana yo teng. Re bitla re buisana le rangwana hore motho ona a kgutlele pusong jwalo ka ha se a na le lelapa molemong wa hore ha bane ngwana wa motho a kgone ho ja le ho phela ka ha jwale marena re phela ka yona tjhelete ena ya Gazette haholo. Motho a motjha eo ho sena moo a tholang teng ha ka ba sebetsa. Ke a ke ngola lengolo ke re morena Mosito a ngola lengolo le yena leo a nkopang hore ha banne ke mo fetise hoba ho bonahala rakgadi ya le borangwana ba bonahala ba reka nako. Ya morena Mosito di sa morena sehlooho go isana le morena sehlooho ka taba tseno hore ha ba mphatela ha banne hang ka Labohlano lena la 7 ke tla morena Mosito ke re tlo bona hore mo fetisa jwang hore nna ke nke taba tseno ke le hloya lapa leno hore ha banne morena Mosito a fete, mme re ile ra di fetisa ka katleho. Mme ke maobane ha ne ke entse pitso Makgwaneng mono ke tsebisa setjhaba sa Makgwaneng hore taba tsohle tsa puso se di tla ikarabelwa morena Mosito. Qeto tsa kontraka kapa tsa bateng e tlile ho sebedisitswe batho ba bang hampe mona ha ka ba le kontraka ne re itse fela a ye sekolong ha qete ditaba tsa sekolong then o tla no sena kontraka ne re ngotse ko ka ra ba le nako e re beha ha sena kutlwisiso ha banne e leng monga ditaba ke morena Mosito, mme ha motho o isitse kgomo ya hao lefisa ha o so e lata
ha o tsotile hore na o fungwana mane ntse e panne o ka e panolla ka ga tshimo ka mono motho eno sa tla bona hore na thepa ha ena o e phutha jwang masimong mono hore wena o so nkile kgomo ya hao. Ha ntse re bua le yena Morena Mosito o ne a bontsha hore ka nnete kgala ntse a tla ho wena mona jwalo ka ha o le morena wa hae ke ntho e ne sitisa wena jwalo ka morena hore o kwale dieta mme jwalo ka ha mme Mamulane ha mmolela Morena Mosito ba le ka tlasa hao hore o tswele pele o thuse Mosito hore a fumane puso ya hae. Hantle ntle kgang ya ka mme le Morena Mosito ke taba ya kgera ka mora lefu la ntate wa hae ke lekile ho mmontsha monna o tlo tla ba morena mme boreneng mona re na le dipehelo tseo go behelang tsona hore boemo bona bo leng ho bona ba tai hlokomela hore banne o tla bo supa ka monwana borena le ka ga o beha e ka tloha ka mora kgwedi ya belo hore kapo tse pedi re tla be re utlwisitse pusong o kolle ke hore bane o ko tjhetjhelle morao tabeng tsena tsa kgera sello sa hae haholoholo motho a seng ana le lelapa ke la ka sheba ona mosadi eno ha o itshwere jwang le hore na kelello ya hae ya mosadi na e jwang e tla re haeba motho eno a mpha bothata bonyane ke fetisetse ditaba ho mosadi jwalo ka hona ha ne ke nna le yena ka la ribe ka la 7 re ntse re lekile ho mo etsetsa dikgothaletso tsa hore monna yeso ho nyafi wena wa ngwana hore puso e fuwe molekane wa hao wa jwa letswalo la rona ntse le ka mane ka kgereng ka nako e nngwe haeba hona le diphoso tse ka tsa etsahalang mona re tla fumana re beile motho wa motseng fela le mosadi ya ho re sa fetisetsa puso ho yena ebe taba ya hore be o la potlakela hore o sebetse ditaba tsena a se o bane jwale no so utlwile hore ha ntate Mosito o sa tlile ho bona ba television hore jwale ha ke sebetse hantle ntate Kgetlisa ha sebetse hantle a kgaduwa ka lena ha sebetse hantle ha ka ba ka etswa ke taba ya batho ba television ne ntse ke motho ha ba ke qadile ntho tsena ho thusa motho ena ho tloa kgoding ya bo go ha ba ke qadile ho tloa kgoding ya bo tshelela ho leka ha ba nke kopanya ditema then ne sentse ke kopanya ditema nna ntho ne ke etsa go kopanya ditema ka pelenyana e ne se le lebitsong la mosadi wa hae wa hae ba na ntse le monka nnete mme motho no Morena Mosito ha la le ke taba jwalo go latela molao wa 1968 wa borena ne re fositse molao hore be Mosito o tla tshwarwa ke rakgadi ya kapa mmae ha e jwalo le bidi lena la koloi ya borena ha le tjhetjhe le ya pele bonyane nka be re ile nka motho e mong wa motseng ho ga tshwarela Mosito haeba ka lapeng ka mono borangwana ba le siko ba le naheng tsa bohailane ka taba tsa mosebetsi re ile ra fumana sekula ga e reng ke saving club e tswetse naha kaofela hore bohle ba tshwaretseng bana ba dilemong tsa puso re fuwa ho fihlela kgwedi ya 4 ba tloetse ebe mme Mamulane le taba tse wa di tseba le yena ha na sa a tlameha go khutisetsa jwale puso ho ntate Mosito o la le tlhakisetso e hlakileng ka ditaba tse hore ne le ntse photso tla sethathong ne di ka mohlalosetsa yena ha na sa di ne di ka mohlalosetsa e hlirentse phoso ha le ntsa hlia le bohloko ke boemo bohloko go ba jwa rena le puonyana ana di ya e bua ga bana bana ke bantata ka bomadimabe mmohi wa re a re bolla ka mora hore moifo o etse ditlhophiso tse tileng tse hlakileng le DA ya Setereke sa Leribe e le monghadi Moseme re ile ra fihla ofising ya hae jwalo ka ha re ne re ile ra tshepisa ebile re ne re entse ditlhophiso tse jwalo empa ga mpa ga fumana a le siko ofising le ha ho le jwalo re mpa re rata ho bontsha hore jwale ena ha ena ba karolo ya ditaba tsa letsatsi la kajeno jwalo ka ha re ne go tshepisitse ka mora hore re a re bolla e tlwes sebakeng seo sa makgwaneng matsatsana ya ba Morena Mosito o hlomamiswa boreneng hei taba tsena ke tsona ke tse monate ka
fetisisa mo re a re bolaileng ya tsamaya teng ge go utlwe ge rata gore ge bone ba nang le koba bohadi ba re thusa go kenya melao le melawana tshebetsong le go etsa gore ba sa thabang ba thabe ka nnete. Taba tsena ke tsona tse monate he mmui wa re a re bolla. Re ile ra boela he ra boela motseng o wa Makgwaneng ha Morena Mosito ho ya kopana le Rakgadi Mamulana jalo ka re la ga o tshepisa beke e fetileng. Hantlentle le ho ja ditaba re ntse re la tsa loka matsatsana ka morao re tloeng mo empa re la ga batla go nonya Rakgadi maikutlo gore na o ikutlwa jwang ka boemo ba ditaba bo seng bo etsahetse ka jeno. Mosito molapo ke ngwana buti wa ka. Re tle mona hobane ntate Mosito a nana le sello la ka hore o tlameha hore o kgutlisetse puso yena empa jwale ka go bonana ho ba le ho se utlwisisane pakeng tsa ona le o go hlalosetsa hanyenyane hore na ho no ho etsala. Mosito ke ngwana buti wa ka. Ntate wa ka ke ntate Kgojane Molapo Mosito la hlokahala mme o nana le bara ba bane e le ntate wa Mosito a moholo o hlokaetse a sobe pusong ebe ho ntse setse ntate jwale nna ne ntse ke thusa ntate e ga ntse ke thusa ntate ho fihleletse ntate a hlokala ebe puso iswa ho mme wa Mosito ebe ka mora lefu la mme wa Mosito lelapa la be di dula fatshe la gatshe Mosito ka ha o ntsa sobe dilemong tse hantle kapa le boitshwaro ba hae ha bo re bo khotsofatse ebe ke ha ba kgetha lapa le ntate Kgethisa ebile le yena a tisa le morena e moholo aga e go Rakgadi re be yena o banene ke yana na thusa ntate moholo ha ona ntho a sa etsebe ka nnete ke fetse ba mpeya ba ngola dipampiri ba isa ho yena morena a fetisetsa morena a sehloho fihlela he ke bewa mo hotwe ke thuse Mosito ka ofising ho fihlela le montse 5 ka mora le motse 5 ha ba se ba bone gore le boitshwaro ba hae bo lokile ba tla mo busetsa pusong. Taba ye ya dilemo tse 5 ne le ntho e ne e tikinne fatshe kapa ke ntho ne le bua fela mohlomong pakeng tsa hao le batho ba ne ba lelapa pampiri di teng ngotswe teng nka e hlaisa lelapa itse ha ntse le dula ba re bana ba ka ha ba babedi re kopa go shebe ditsiane na gore na go thola la bokae ka nnete tsa be di sheba ntate Kgethisa ba bolela gore bona borene ha ona ditsiane go gore re shebisane gore na Rakgadi a ka fa bana jwang ebe go thwe fa ha ngwana le mong 500 jwale eno ngwanana ka ga go latela maitshwaro a Mosito ha ke a tlameha gore nka ga a dule le ngwanane ke kopa gore lelapa ngwaneno na ampaye ke monke go dula le yena a ikarabella o nna re ke ra Mosito la buti ba le ba ka nnete ya fela e le jwalo ebe ke tlameha ho ntsha 500 ke fe Mosito yeno ha ke re ha ke sa ntshetsa ho Mosito mo le ke dula le yena ka nnete be ntse ke mofa ya re kgwedi e nngwe o tlile e le di 25 ya go batla tšhelete se le ka bo ma 5 ebe ke re le ha ebe o tšhelete ke na 25 kana go ntse ke le mosebetsing ke ka lata tšhelete hona jwale ke be ke founela ntate Kgethisa ke ntate Kgethisa Mosito ke nona o sa batla tšhelete hang jwale ka nnete ha ke be ka kgona ho ya ka nako ena ebe wa nka ga baga e wa hlanya ka be ke motloela hem ke bitsa mohaisane wa bo mmula ka ha ebe bo mentse re sebetsa le bona ke kopa le nthuse Mosito ke yena no hana tšhelete ka nnete Mosito a hle hana a ga ha ke be ka nka tšhelete no ke e batle ke be ke founela ntate Kgethisa o ntate Kgethisa ya ntate Kgethisa ha tshware phone ka founela mosadi ha ya ba e tshware ba gotlile se le lela ka ga ene ke le jotsa gore ne ko fa Mosito tšhelete ya hae o ingadile gore ena ha e batle o batla o nyollelwa ka e be kgwedi ya bobedi ke lata mohaisano hae mme Nthabeleng ke kopa ke bitse Mosito ke tlo mo fa tšhelete hae mme Nthabeleng ga mo bitsetse mona ga go mangwana re ga Mosito tlogo ya ba o ha ke itle se kana la ntso sa heso monana ga ite ka mme Nthabeleng ne ke re go mo fa tšhelete mme Nthabeleng ga nna ke tla bua le yena ene wa lapa re ke wo bua le yena empa ha o ka bona ke satle o tsebe ke hlotswe ka nnete tsatsi la dikela mme Nthabeleng a satle ka bona ga fela motho ya ne hatle a ba kopana le ngwana o suaka a mmotsa re ntse le tsamaya le ntso sa o sentse le batlang ga ene go qekisa re go nka tšhelete ya hao a ga ke batla ke le imune borene mono bane ye nunu re tlo mo tsekisa borena ntate Kgethisa o itse ke ngale tšhelete ai a itse se go gore ke ntate Kgethisa itse ngale ka thola ka lebella ntate Kgethisa o tla ka bua ye nngwe ya ba kgwedi ya borago ya ba ntate Kgethisa o sa re ke tlo thola setulong Mosito o hloka tšhelete ke rena o hloka tšhelete yang
gobane tšhelete e le dumelaneng ka yone ke ya mofa ebe ntate Kgethisa gore o tshwanetse o nyollele Mosito ke ntate Kgethisa ke wena a beileng sekepele e le ha o shebile gona o ipapise le gona ga gola bokae wena ke wena etseng kgothaletso jwale ka jeko le ke nyolla efeng ha ke tata ho ja ebe ho twe bahlanka ba mmuso ha ebe ba nyolletswe ho ja ebe gore re nyolletswe nka utlwisisa ga e ka ntle le nna ke motho ke tshwanetse ke mo nyollele jwale ke nyolle efeng ebe ke gash ha ke tsebe taba ha o mpatlang yona o no bonala wena o sa ye dipitsong tse ne di etswa ke yena Morena Kgethisa ntate Kgethisa o la mfounela ebe ke re ntate Kgethisa bitsa lelapa ntate Kgethisa ha sa bitsa lelapa lela o sa tsamaya inkela batho ba bang ka thoko gore ke lelapa ka ga jwale o bitsa batho ba difahleho tse ntšha hape tsebe ke sa ba tsebeng nna ka be ke founela lelapa hela batho ba lelapa le tseba taba e je a ha re tsebe ka gashe le nna ke ka yona ha ke tsena ba se ke bitsetswa lelapa le feng tsatsi le leng a mpitsa hape a re tloho ke be ke ya a go ska tla o ha ke be ke ya labuti ntate o thuntate Fusi ntse le wa lelapa e re ha ke fihla a re na ke maitsontle le batho ba lelapa ba go batla o le mong ka ga ashe ne ke sa tsebe go taba tsena na di hloka nna ke le mong empa ha ke nane ka go ke motho wa lelapa hona le bothata bo ba le bomme ba babedi ntse le ba lelapa ebe ntate Kgethisa ga ne ke sa o bitsetse taba tse ngata ntho eno go bitsetsa yona ke gore ne ke go tlo ngola lengolo o itukolle hobane se re qetile le Morena Sehlogo Mosito o sa tshwanetse ho ya pusong ya hae karabo ya ka ntate Kgethisa ke a hana a rena hobaneng ka re maobane le mpeile le lelapa ne le ngola dipampiri ka je go gore ke itukolle ke le mong nna he wa kgonahala ka mokgo hana ho sana ona di diphoso lelapa le tlo reng ha se ke le pota ka thoko ka re le ha ne le jwalo e ne sena bothata fela etsa dintho ka tsela e ya maleba e nepahetseng e seng ha o so re ke itukolle ke le mong o utlwile o bua ka taba tšhelete gore Mosito o ile a ngala tšhelete ke no mo file tšhelete ka makgetlo a makae yena ile Morena antlentle tabena Mosito ya go ngadile tšhelete ke ka ntate Kgethisa ebile le yena Mosito a bua a re ntate Kgethisa o itse ke ngale tšhelete o batla gore re tlo dia gagadi utlwa ka re wena o no diwa kapo e ne le boemong ba gore jwale Mosito o ready hore ka ba Morena e ne le boemong ba go fe ba batla ho dia nako ene ke bewa ke lelapa ho itswe gagadi sebetsa ka ofisi mo thuse Mosito bana o tseba ntho engwe le engwe ebe Mosito ke re Mosito ha ke etsa dipitso tloho ha ke ngolla motho lengolo o kono go re gagadi ke kopa o nkadime ke mongwalle atla o tlo tseba go tseba ke re ka mokgona o sentse le ha o ithuta Mosito ka ga ya hae ha ke batle o shwa jwalo ka mme nna ebile ke sa le monyana ke sobe le bana ha ke batle bogena eba bontate bana ba nthusang ba ne ba nthusa tabeng tsa bogena le bomme ba ntse ba ngatametse ke a ba jwetsa ba etsa letsatsi le leng ba mmitsa ba gatse Morena ha ke re bua le wena bonyane ka 4:30 o tla tsamaya o ikele mono mo batlang ho ikela tloho ga gadi a o thusa ba Mosito ha ka ba a ikamanya le ntho eno ho fihleletse beke ena ha re beke la iftileng ha re ile masego go ngodisa ha ke fihla go go thwa Mosito go nkile Borena ba hae onna ke sa tla ke ikutlwe taba ena gantse ha e sentse le jwalo bana ba barago be ke re ba matha le Mosito e sentse hura ho thwe Mosito a nke puso ya hae batla mo thusa ha re ya tulong ya Marena la bohlano ke ile a sentse ba tseba le hore na Mosito o tlo theolwane na ke tlo theolwane nka puso ya hae ka nnete ke ile le ribe tulong ya Marena ha ntse re dutse ntse o puela taba tsa rona ebe ho tlo kena ntate Kgethisa le Mosito ebe ke se ke hopola ke ha ke fihla ke utlwe mabarabara ka thola ebe ke ha se ke fihla hae ntate Kgethisa ba TV Lesotho ba mfounetse ka taba Mosito ka la o sa nka mo founela ntate Kgethisa ke lekile ho founela go jwetsa go batho ba TV Lesotho ba mfounetsa ba ne ba reng ka gashi ba ne ba bua ka taba tsa Borena a re sentse go jwetsa nna la bohlano ke beya Mosito pusong wa theo ha nka ba ka oho ka be ke go bana ba lelapa ba re gona Kgethisa ha se go jwetse letho ka o fela ka ba pota ba ga re tsebe letho buitle ke re tholetle ke re kwena o tla re jwetsa ebe moqebelo ka be ke ya lefung ha ke tswa lefung ke thola lengolo la ntjwetsa gore mpitsetse setšhaba o tsebe gore ke tlo theola Boreneng le teng ha nka ba ka etsa gang ke tla ka jwetsa ba lelapa ba gatsha ke re mo shebelleng a etse re boneng ka nnete ka be ke mmitsetsa pitso maobane a re ke fane ka stempe Mosito se le Morena o sa tswa fitisa o sa tswa le hadi o fitisitse taba tseo
ka netitse le ha so thotswe ha di ile morena sehloho ka kwa ha ke na matla hore nka hana ka stempe la lelapa le siko mme o la thola dipotso ba re nna lelapa o so le jwetsitse ntate Kgedisare ke taba ka le morena sehloho ha se le tjena ngwana kgale a batla borena wena ngwana ha ile kgale a batla borena o tla ka jwetsa lelapa a ga ha ke a le jwetsa lelapa fe hentse ke sebeditse le ntate le dingwana molapo ke eno e le re ke yena lelapa a le mong ho a ka nnete ho fanwa ka stempe empa he ka ga o taba ha di ipate ya mongwe wa lelapa o la ntjwetsa re ntate Kgedisa o ile a fihla ha ka re ke batla ba TV Lesotho ha batla ba thola se ke file mosito puso e tle re ha ba mfounela ke ba jwetse gore ntho engwe le engwe e lokile jwale ke ha ke tla re nna ke a kgotsofala hobane ha ke a ipeya le mangolo ohle ya ka ke a ngolang o ke ba bona ke itse ke morena kapo le haebe hona le mekgohlane ke bua ha ke be ke re ke morena ke ba jwetsa fe mehlena hore ke le bitsong hantle tabe ha ya ntshwara hantle hobane ha ke ne ke sa enka ka dikgoka fela empa ke theotswe ka dikgoka mme le ha re ile ka le re ballwa ho thabane batho bohle ba tshwaretseng batho ba ne ba sobe nakong go go ba fe batho beng ba thepa ya bona ho fihlelletse ntho ne e tlo qala kgwedi ya bone jwale ntate Kgedisa le yona yo ga e botsa ke re morena ha o sa mpha le notice so bile hore hang ka morago wa mme wa ya hlokana ke ngwana na mosito o na le kgaitsedi ya hae konoswa mosito ke motho a rekisang haholo ebe hona le dikobo tse 4 tsa mme wa hae hangata ana reka ntho ona di reka ka double ebe ha re le mole re tseba gore mosito ka hae mosito ke motho wa botoutu ba be ba ha ra go le leng bana re nka kobo tse 2 tsa ngwanana re nka kobo tse 2 tsa moshanyana le tsa bosibuang ka tse 2 ebe di tla mona fridge ne di 2 yona ke a go re nkile ka tsela hore ha nne re rekiseng le nna mona heso di teng fridge tse leng tsa lapeng tse 2 ntle le yabo ebe re ena ke go ke a deep freezer re ka nna ga tswa re rekisitse a morena ha re nke nthwena ne re kgone hore re rekise ha ona bothata jwale tšhelete tsa bo dila tsa tswa ya ngwanana ya ba ngwanana ya moshanyana ya ba moshanyana jwale mosito tsa tsile tšhelete e tswileng ne re ile le yena o na lahlile dikarete tsa hae nna ka be ke ntsha tšhelete ka ke mo fa gore a lokise dikarete tsa hae ebe mosito o ntsha tšhelete ya hae a ka tlantsha tšhelete ke re mosito ke kopa gore o ye hae o ska le tšhelete o tla e sebedisa o kompo o robala le yona pele a re e ya ga dimpa gona jwale ke reka phone ha ka ba robala ha e tloa tsatsing le eno a thotseng tšhelete ya hae o hlile ka go ga mogama matsatsi a gago se bentse ke mmatla ha le so bone mosito ka mora ho buisana le Rakgadima Mmulana ya ntseng a tshwaretse morena mosito boreneng re ile ga boela ga bua le morena mosito ho utlwa gore na ena e be ditaba tse o di bona jwang ke diphetoho tse kgolo haholo mme wa ka ke la ka atleha ho kgutlisetswa pusong hape jwalo ka ntse ke e tshwaretswe taba tse kaofela di etsahetse ne taba tsena kaofela di etsahetse maobane mme ke methati efe mohlomong e bang le la e latela ho fihlelletse di fihlile boemong bo ke ile ka rwala dieta ka ya ho morena e moholo eo ke ikarabellang ho yena ka mo jwetsa gore jwale ke kopa ho itshebeletsa mme o la ba le bothata ho fihlella ke ya Leribe ho morena e moholo wa sehloho ka lehlohonolo tsa ke fihla Leribe ke la ka thola secular e tswile e bolelang hore barena ba bohle ba ileng ba tshwaredi ba tlowe ebe ba tshwaredi pusong le leng beng ba thepa ke ntho tseo le hore nke a di tseba jwalo ka ke la ka hlalosa hore mme ne ntse le motshwaredi wa ka hona stampe ke ntho hlokolosi haholo e hlompheyang metswalle e tlametse ho fela motho a tsamaye tseleng e tshwanang fela be straight a tlohele ho reka sefahleho sa batho mahlala bo ditlolo tsa molao nke be ka re a ke ntate moholo wa ka kapo ke mohaisane wa ka e ke be ka tsela e nngwe ha ke etse jwalo ke kgannwa ke molao mathateng o na le ona ntho tsa bophelo jwalo ka ntho tse kang bakgotsi jwala le ntho tse jwalo o sontse o fumana thuso kapo o ka tshepisa setjhaba hore ntho tseo tse bane ba di tseba ka wena o tla di tlohela kapo ho etsahala jwang hona jwale thuso se ke fumane ho tloha kgwedi ya boraro ka nnete atjhe ke la ka tshela kelello ka kgawana le ntho tseno tse jwalo ne hlile ke enwa mme wa ka ke fihla hae bo hoseng ke ne ke tsamaile ka la maobane e fedile ntho eno jwalo ka ke supile hore se ke na le mofumahadi mme o tshepisa hore o tla tshwara ka yona tsela o tshwereng ka yona
ke tla etsa jwalo mme wa ka ke tla tshwara ka tsela ene ke tshwereng ka yona. ha ntse re bua le rakgadi wa gago le mme Mammolane o bontshitse gore ena ka nnete ba gago o jile tšhelete ya gago a se nnete ebile tšhelete yona e jwe ko wena jwale le thepa tse bang o nollile ka tsona gore o di nkile mo o ne a sa di nkele gore a di boloke o ne a di nkela gore a di bolokele kgaitsedi ya gago o tseba tumelano e le feng hang ka thipa mo Thepa e tsamaile ka gore mona nka ha ke lefu batho ba bangata le thepa e ngata bonyane mpeiso mono nong e le gore di ske tsa senyeha. Ha re ka mona ka ditšheleteng teng ho etsetse gore tšhelete eno ke ya matshediso a mme wa ka e leng yena motho a nang tshwaretse mona pusong. Jwale ona sa kentswe le ka counseling ne le tšhelete e kalo ka 200,000 mme wa ka o re sile le tšhelete eo rakgadi ke yena la re thusa gore ditšhelete tseno tsa borona di tswe ho fihlella re kgaitsedi ya ka yona tšhelete ya yona hae. Nna ka boitlamo ba ka ka fihla ka tshella kgaitsedi ya ka tšhelete e kalo ka 40,000 ka accounteng ya hae. Mme ka ho ha ke fihla hae mona nang ke jwetsa batho ke re bo mohaisane jwalo ga ai hona ntho e sa nthabising ho thwe tšhelete ya kgaitsedi ya ka ha e mme ke la ka fuwa mothati ya hore ke ye Master of High Court. Ke ile Master of High Court ka kopanywa le yena botswana tšhelete ya kgaitsedi ka a re teng o investile Absa a botswana ya kae kae a re le yona e teng o investelletse accounteng ya kgaitsedi ya ka mme o la thoelate le ka jeko lena e sala e lata ke tlametse ho ya Nedbank bank statement ke na le sona le tšhelete tse nong tse di hlaka kaofela mme ke tloa mono nong ke tla llela bo seponeseng ke tla thusa ha ona mo molao mo re la ga dumellana re le lelapa ho ra nke thepa ena ya lapeng le tšhelete ha ona mo re dumellaneng morana na nhlunamisa maobane le ntatemolo kgethisa o itse ntatemolo kgethisa mo tsile fatshe le ha o le jwalo ka jeno re itse re na le ka mona ka studiong Monghadi Tshediso Modise, Director of Chieftainship. Ntate Modise ke o amoela kgetlong na jwale se ko hlaba ka potso hore na a borena bo jwa lefa latela molao ona wa borena re ba le bohlahlami ka ga ofisi ya borena mme bohlahlami bono bo ya ho latela molao ha o ba le sekgeu e ba motho yana tsa tshwere ka ga ofisi o se a hlokahala molao wa supa ho tlamea ho tlatswe sekgeu se jwalo mme le lapa le tla dula le supe eo a na le tokelo ya pele ya ho hlahlama boreneng bo jwalo boemong bo motho ya tlamehang ho hlahlama ka ga ofisi e jwalo e ba o sa le tlase dilemong karolo ya 13 ya molao wa rona wa borena ya supa hore mme wa ngwana ya jwalo a tlase dilemong a ka mo tshwarela ho fihlela motho ya jwale a fihla dilemong tse 21 kapa a ka nyala pele a fihla dilemong tse 21 hore o tla nkwasana le boikarabello ha motho a fihla dilemong tse 21 jwale beneng ba ikarabella ile lelapa le tla tsebisa morena wa soho le mmuso ya setereke le ofisi ya rona ntlokgolo kwana hore motho ya tjena o sa le difihleditse dilemong jwale o sa kgutlela ka ofising jwale a tla tseba hore a hlomamiswe mono jwale a tla tseba hore a kene ka ofising a phethe ditshwanelo tsa hae tsa borena tabeng ena e re ntseng re bua ka e tshwahla ka jeno o bona morena Mosito jwale ho ne ka ho solwanwa ka potongwane ho jwale hore a kene ditabeng tsa hae tsa borena o dilemo di 25 ga kgadisa le a tshwara ho bonala o no so na le bothata jwale ba hore a theowe re reng eo e wa tseba tlo mo ihlebe ke no ntshe ka hore jwale ha ke rona di ditsiane tse ntse di fumanwa ke marena tse ntse di fumanwa ke rakgadi na re reng ka taba eo na rakgadi o tla kgutlisa ditsiane tseo tse nentseng a di sebedisa nakong eo morena Mosito a ntseng a lwanela hore a kgutlele ka bewe setulong sa hae ntate re fana ka ditsiane re le mmuso ho motho ya ntse a phetha ditshwanelo tsa hae tsa borena hona o bolela hore ho fihlela morena Mosito a kena ka office a fitisitswe ko ona tla fumana ditsiane tse tsa hae tsa borena hobane ho fihlela a fitisitswe hona le motho a ntse a etsa mosebetsi ono e leng rakgadi mme ona o bolela hore ho tloha mohla a fitisitsweng rakgadi ya sa hlola fumana ditsiane tsa hae tsa borena se di tla fumana ke a fitisitsweng a motjha e leng morena Mosito hona o bolela hore a ke ba ga go tla di khutlisa
jwale bile o ntse etsa ditshwanelo tsa tsa borena tseo a sala a di fuwa ho tloha ha tshwarela morena Mositi ha ntsa le tlase dilemong. Haeba batswadi e ba ntate o hlokahala bile ba se bana le bana ba setsana fela, jwale borena bo tla fetela lelapeng le hlahlamang. Haeba morena a jwalo e ba ona le bana ba ba bashanyana ho ya pele, e tla be se le borangwane, jwale le tla fetela lelapeng le hlahlamang la ngwana bo morena ya ntsa le teng, e ntse le theoha jwalo. Haeba e ba sa hlokahetse bana ba bashanyana ba bahlano, e ba bana ba bang ha ba sa le, o tla be le lo fihla ho yana wa bohlano ha fela o ntse o sena bana ba batona. Botshwaredi bona ba borena bo laolwa ke temana ya 13 ya molao wa borena, Chieftainship Act ena ya 1968. E supa taba ena hore o ka tshwarelwa ke ena se re bule ka yona ya botshwaredi ha motho ya le tlase dilemong. Ha motswadi ya hlokahala ebe bile ngwana ya tlameha ho hlahlama ebe o tlase dilemong, o tlameha jwale mme wa hae a mo tshwarele ho fihlela dilemong tse ntse ke di boletse. E ka etsahala hape botshwaredi ha o sheba yona temana 13 ho ya tlase mo, e a bontsha hape hore le ha morena a santse le ka ga puso, ha ka fumana le mabaka e ka ba ke mabaka a bokudi kapa bile o na le mafumane mesebetsi teng, jwale o sitwa a ka pheta ditshwanelo tsa borena, molao wa mo dumella hore a ka supa motho e leng motshwaredi wa hae ka ga ofisi e jwalo ha yena a ntsa etsa maphatha mabaka a mang. Jwale e tla re le yena mohla a sa kgutla mabakeng a wa hae, o tla tsebisa lekala hore ke se ke kgutlela ka ga ofisi, motshwaredi wa ka o sa tloha ho tloha ka nako e itseng. Taba tsa borena ntate tsa mme a ke go tla fela jwale di qala ka hara lelapa. Ke jwale o tla fumana ke wa le supang ho tloha le ena ha o thwe mme ngwana o tshale tlase, lelapa le tla supa haeba mohlahlami le teng, le tla supa hore ka mora lefu la morena ya itseng, lelapa le supa mora ya moholo kapa mora wa hae ya moholo ya teng hore ke yena mohlahlami, mme jwale a be le mohlahisi setjhabeng. Jwale be ditaba tse di tla feta ka methati ena paetse ho fihla di fihla ofising ya morena sehlooho, di fihla ha DA, di fihla kwana Ntlokgolo. Se re keleditse go selemo le selemo jwalo ka re keta ho etsa hana jwale, re keta ho ngolla diofisi tsa babusi ba ditereke hore ba tsebise marena a sehlooho hore ho tloha ka kgwedi ya April bo mme ba ntse ba tshwaretse bana ba bona bao ba seng ba le dilemong tsa ho itshwarela puso ho latela temana ena 13 ya molao wa rona wa borena, ba bona hore be ba fetisitse marapo a jwalo. Mme re tla etsa hore ne re sale morao ba re tla fumana ditlaleho ho ba hanang ho tloha jwalo ka ha ne etsahale, ebe re nka dikgato tse jwalo re bona hore batho ba tshwanelwang re ilatele molao ka mokgwa o hlakisang ka teng. Se taba ya hore fela re etsetsa morena jwalo favor, molao o supa jwalo hore ha le 21 kapa a nyala pele le mo 21 o tlameha kena ka hara puso. Mme molao ha o le jwalo re tlameha rona re le lekala re thuse ba amehang hore re bone hore o phethiswa o le jwalo. Ha re bua ka tlhahlamano ho latela molao wa borena, e a bontsha hore bohlahlami e tla ba ngwana e motona ya moholo kapa ya motona ya teng lapeng leo, ke ena ya tla mohlahlami ha morena a jwalo a se a hlokahetse. Ditaba tsa borena di sebetsa ho latela molao wa borena, mme rona re le lekala re etsa hore re bone hore di tsamaya di le jwalo. Ha o thwe motho o tlameha a hlahlame ka nako e itseng, e ba lefu le teng, motho o tlameha lelapa le supe, ho a tataiswa hore ha o etsahale jwalo e le hore motho ha jwale a tseba ho kena ka hara ofisi, mme a sa kene ka hara ofisi e se le boikarabelo bona le lekala hore re etse tse nepahetseng hore motho ha jwale a fumane ditshwanelo tsohle tsa hae. Ko fela re nne re hopotsane marena a rona a sehlooho a tla nna hopotse marena a bona dituong tsa bona tsa kgwedi le kgwedi hore ba ba tsebise ho hela batshwaredi ne le hopole hore jwale ha mora a sa le dilemo tse itseng tsa molao mo dumellang, ba bona hore ho fetiswa hantle. E le seka ka jwale motho o sa lwantsha bana jwale e se le mohlolohadi kapa e le mang jwale hore a ntshe e tla hlahisa dintho tseo e ka tsa hlalosang hampe o so lwantsha ba setsana o lwantsha bo mme o lwantsha bo mang, taba tse ngata tse fapaneng. Fa jwale molao ona o supa hore ha dilemo se di fihlile go tlameha kene ka ga ofisi. Ke tsa mohiwa re a re bolla ditaba tsa letsatsi la kajeno a modimo a o hlohonolofatse le bohle ba entseng hore taba ye e etsahale e nepahale. Hlohonolofala ke nna ke Maritebo Lefeta.